Bengkak. Kembung langsung tuh tulangnya. Buat cincin. Kelar. Tuh. Orang tuh. Jadi tidurnya tadi bang, ngobrolin kemana? Tadi deh. Iya. Nyari yang muda-muda gitu. Saya ngobrol komplit Ya. belum saya ngomong, target saya lagi. Ngomong lagi apa? Tadi ngobrol lagi dulu, saya ngobrol. Semoga. Dimangkanya bos gue. Pas gue dong, ini bos gue. Oh, ada nawar ya. Ya Allah. Ups. Wonyong-wonyong. Coba-coba tiup-tiup. Orang ikutin pendekar girang dong, senyum. Aduh. Pendekar girang. Pendekar happy. Terus dia nginep katanya di rumah. Digebukin nginep di rumah. Iya, mak kesini. Bang Manyu lah. Iya, itu. Belakangan kok. Oh, belakangan. Terus susahnya banyak. Kagak. Lah. Udah justru mah kalau belakangan udah habis patah semua. Golok, tergolok. Terakhir kayak golok. Enak kan? Ini kan. Tapi kalau udah itu enggak terlalu manis. Manis. Manis kan? Kalau hitam banget baru. Iya. Manis. Bang, aku pulang ya. Sama siapa? Yang cari, yang jadi. Boleh dinyari. Nah, Iya. Iya. Tahan bang, nggak usah enggak. Tahan aja bang, apa? Dinyari. Karena hasil perbuatan kita. Udah, nggak apa-apa ya, nggak apa-apa. Kemarin juga saya gitu. Gue nyari. Yang paling gede. Senang muter begini. Makanya kalau disuruh cari tebu siap-siap aja deh. Dua, empat, dua, sangar. Iya. Kalau sangar dua. Kalau sangar dua. Yang bahasa belakangan boleh. Kerut mengkerut. Waktunya kalian kita udah ngajar. Tebang mana yang ngajar di Bismillah. Harus tahu. Nakal. Alhamdulillah itu. Emang yang kita cari. Untung lu cari yang untung tebu kalau perawan. Apa itu? Kalau perawan biru. Perawan. Ayo, kagak bisa patah. Astagfirullah.